الوداع وجب الشكر علينا ما دعا Lombok. Ada'an lillahi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan bikudumikum Al-Syeikh Al-Qadhi Al-Musnid Ad-Doktor Fadilatul Syekh Dr. Yasir Al-Adani bin Salim Al-Syahir Al-Yamani hafizahullah ta'ala wa ahlah. Alhamdulillah, di hadapan kita seorang ulama qadhi masyhur di negeri Yaman. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita fursah sehingga patut sekiranya bagi kita untuk ihtimam di dalam mendengar dan di dalam berpikir, menyaring daripada apa yang disampaikan oleh beliau sehingga menjadi asbab petunjuk irsyadat wa taujihat di dalam kehidupan kita dan menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala pandang dengan pertemuan ini dengan pertemuan yang Allah Subhanahu wa taala memberikan keridhaan kepada kita semua. Untuk mempersingkat waktu, kita berikan kepada beliau dan meminta dengan serendah-rendahnya hati kami untuk memberikan irsyadat wa taujihat kepada kami semua. Fa'alaihi falyatafaddal ala syekh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم وأوقاتكم بخير الدنيا ونعيم الآخرة. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه قولنا لتلقي العلم ولطاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، فنجتمع في ليلتنا هذه
لمدارسة بعض أسانيد الأربعين النووية وما يتعلق بالأسانيد إلى الإمام النووي. نحتاج إلى ترجمة. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau membuka percakapan kalam beliau dengan mendoakan kita semua, semoga dengan waktu dan malam yang kita korbankan untuk berkumpul di sini, Allah gantikan dengan kebahagiaan baik berupa kebaikan dunia maupun nikmat-nikmat yang di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian beliau mengatakan bahwa insyaallah pada malam hari ini kita akan mempelajari sebagian sanad yang bersambung pada Imam Nawawi, yaitu yang di dalam kitab Arba'in Nawawiyah. وقبل أن نتكلم عن الأربعين النووية نسمعكم أولا الحديث المسلسل بالأولية من أجل أن يكون السماع سماعا حقيقيا أوليا. Beliau katakan sebelum kita mulai majelis ini, beliau ingin memperdengarkan kepada kita semua hadis musalsal bil awaliyah, agar bagaimana hadis yang kita dengar ini benar-benar hadis yang didengar pertama kali. الحديث المسلسل بالأولية سمعناه عن عدد من مشايخنا، منهم الحبيب علي بن حسين بن عبد الله عيديد، وهو أول حديث سمعت منه سماعا حقيقيا. قال وهو أول عن الإمام المحتاط الحسن بن محمد المشاط، وهو أول عن مشايخه الخمسة محمد هاشم الفوتي وعمر حمدان المحرسي وحمدان الونيسي ومحمد عبد الحي الكتاني وعبد الستار الدهلوي. قال وهو أول حديث سمعناه من محدث المدينة فالح الظاهري. قال وهو أول عن الإمام المجاهد محمد بن علي السنوسي، وهو أول عن أبي حفص عمر بن عبد الكريم بن عبد الرسول العطار، وهو أول عن أبي الحسن علي بن عبد البر الونائي، وهو أول عن إبراهيم بن محمد النمرسي، عن عيد بن علي النمرسي، عن عبد الله بن سالم البصري، عن شمس الدين محمد بن علاء الدين البابلي، عن شهاب الدين أحمد بن محمد الشلبي الحنفي، عن يوسف بن زكريا الأنصاري، عن برهان الدين إبراهيم بن علي القلقشندي، عن شهاب الدين أحمد بن أبي بكر المقدسي الشهير بالواسطي، عن صدر الدين الميدومي، عن النجيب الحراني، عن أبي الفرج عبد الرحمن بن علي بن الجوزي، عن أبي سعيد إسماعيل بن أبي صالح المؤذن النيسابوري، عن أبيه عن أبي طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي، عن أبي حامد البزاز الشهير بالخشاب، عن أبي محمد عبد الرحمن بن بشر، عن سفيان بن عيينة. وهنا ينتهي التسلسل بقول كل راو، وهو أول حديث سمعته منه. سفيان بن عيينة يقول عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بالعاص، عن مولاه عبد الله بن عمرو بالعاص، عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم، أو قال يرحمكم من في السماء. Beliau mendengar hadis yang disebutkan oleh beliau ini dari gurunya, dan setiap dari guru tersebut ke guru-gurunya mengatakan ini adalah hadis yang pertama kali saya dengar dari gurunya. Perkataan ini berhenti sampai Imam Sufyan bin Uyainah. Kemudian dari situ lanjut lagi ke sahabat Nabi, lalu Nabi SAW bersabda, Ar-Rahimuna yarhamuhur Rahman. Orang-orang yang saling berkasih sayang maka akan disayangi oleh Zat yang Maha Penyayang. Yarhamu man fil ardi, sayangilah siapapun yang ada di muka bumi. Yarhamukum au yarhamukum man fis sama. Ada dua riwayat, yang satu disukunkan, yang satu didomahkan, yaitu sayangilah yang ada di muka bumi, maka yang akan di langit akan menyayangi kalian. هذا الحديث المسلسل بالأولية. والآن نبقى هل يريدون الآن نبدأ بالشرح الأربعين؟
ولا هذا؟ تمام. والآن في الحقيقة بالنسبة للطرق المرضية إلى أسانيد الأربعين النووية، هي بدأت الفكرة عندما وجدنا أحد طلاب العلم ينتقد على الإمام النووي. Beliau katakan awal mula beliau menyusun kitab ini yaitu kitab Turuqul Mardiyah sanad kepada Imam Nawawi karena ada salah seorang pelajar yaitu mengkritisi Imam Nawawi. فقرأ الحديث الأول في الأربعين النووية وهو عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. فهذا الرجل رجع إلى صحيح الإمام البخاري فلم يجد هذا اللفظ موجودا على قوله في صحيح البخاري. Beliau katakan beliau memulai hadis seorang santri tadi yaitu pelajar tadi menyampaikan kepada Syekh hadis pertama di kitab Arba'in Nawawi yaitu yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa innamal a'malu binniyat, sesungguhnya segala sesuatu itu bergantung dengan apa yang ia niatkan. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan hanya saja setiap seseorang itu tergantung apa yang ia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, dan barang siapa yang hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrahnya itu untuk Allah dan Rasulnya. Kemudian beliau katakan pelajar tadi yang mengkritisi Imam Nawawi mengatakan di kitab Bukhari ini enggak ada lafaz tersebut. فعندما ذهب إلى صحيح الإمام البخاري ووجد الحديث الأول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها، ولا يوجد اللفظ الموجودة في الأربعين النووية، فقام يصحح الأربعين النووية. Kemudian beliau katakan santri tadi mengatakan bahwasannya di kitab Imam Bukhari ini hadisnya enggak ada lafaz faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Yang ada lafaz faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha. Langsung kepada barang siapa yang hijrahnya bertujuan dengan dunia atau perempuan yang ia niatkan. فقام يعلق ويصحح الأربعين النووية. Kemudian ia memperbaiki kitab Imam Nawawi, pelajar tersebut. ويتهم الإمام النووي أنه لم يرجع إلى الأصول لينقل منها. Kemudian menuduh Imam Nawawi bahwasannya Imam Nawawi ini tidak mengambil referensi dari kitab Imam Bukhari. وهذا جهل من هذا الذي يتكلم. Maka ini adalah suatu kebodohan yang bersumber dari orang yang mengucapkannya. فإن الإمام البخاري روى حديث الأعمال بالنيات في صحيحه في 7 مواضع. Imam Bukhari meriwayatkan hadis tentang niat ini di dalam kitabnya pada 7 tempat yang berbeda. وما الحديث الأول إلا رواية من روايات حديث الأعمال بالنيات. Kemudian hadis yang pertama ini adalah merupakan riwayat tentang hadis innamal a'malu binniyat. ثم الإمام النووي انتقى من الألفاظ ما هو أجمعها. Kemudian Imam Nawawi hanya mengambil sebagian dari lafaz hadis tersebut dan lalu mengumpulkannya. وكذلك هذا الحديث موجود في صحيح مسلم. Dan hadis ini juga ada dalam kitab Sahih Muslim. فأحببنا أن نبين أولا أن هذه الأربعين النووية الذين تلقوها عن الإمام النووي هم عدد كبير من طلابه. Kemudian beliau ingin menjelaskan bahwasannya yang mengambil yang belajar Arba'in Nawawi ini dari murid-muridnya itu sangat banyak.
ذكرنا 17 من طلابه ممن سمع منه هذه 40 النووية. Beliau menyebutkan ada 17 santri Imam Nawawi, pelajar Imam Nawawi yang meriwayatkan hadis kitab Imam Nawawi ini. وأسانيدنا إلى هؤلاء الرواه. Dan beliau menyebutkan insya Allah sanad-sanad beliau sampai kepada Imam Nawawi. ثم بعد ذلك ذكرنا أسانيد الإمام النووي إلى هذه الكتب التي نقل عنها. Kemudian kami sebutkan sanadnya Imam Nawawi sampai kitab-kitab yang ia jadikan referensinya. وبعضهم انتقد على الإمام النووي عندما قال ذكره في كتاب الحجة. Sebagian dari mereka mengkritisi Imam Nawawi pada bab yang Imam Nawawi tulis dalam kitabnya tentang Al-Hujjah. وقالوا لا ندري أهو كتاب فلان أم فلان مع أنه معروف للمقدسي الشافعي. Orang tersebut mengatakan kita nggak tahu ini kitab ini berasal dari mana. Hadis yang diambil oleh Imam Nawawi ini berasal dari mana. Padahal kitab itu ma'ruf dimiliki oleh Al-Maqdisi Asy-Syafi'i. فهذه 40 النووية قرأتها على شيخنا الشيخ محمد بن علي مرعي مفتي مدينة الحديدة ورئيس جامعة دار العلوم الشرعية سنة 1992 الموافق 1412 هجرية. Beliau katakan kitab ini saya dengar, saya pelajari langsung dari guru saya Syekh Muhammad bin Ali Mar'i yang pada tahun 1992 Masehi. وهو يقول أنه قرأ 40 نووية على عدد من مشايخه منهم مفتي ومحدث مدينة الحديدة الشيخ عبد القادر ابن يحيى ابن عبد الله ابن يحيى ابن محمد ابن يحيى المكرم الدريهمي ثم الحديدي، وهو قرأها على أبيه يحيى وقرأها على أبيه عبد الله وقرأها على أبيه يحيى وقرأها على أبيه محمد وقرأها على الوجيه الأهدل وقرأها على والده سليمان بن يحيى الأهدل وقرأها على صفي الإسلام أحمد بن محمد شريف مقبول الأهدل وقرأها على خاله يحيى بن عمر الأهدل وقرأها على أبي بكر بن علي البطاح وقرأها على الحافظ الطاهر بن الحسين الأهدل وقرأها على ابن الديبع الشيباني وقرأها على الإمام السخاوي وقرأها على الحافظ بن حجر العسقلاني وقرأها على زين الدين العراقي وقرأها على علاء الدين ابن العطار وقرأها على الإمام النووي. والإمام النووي يذكر فيقول قرأت صحيح البخاري على الإمام أبي محمد وأبي الفرج شمس الدين عبد الرحمن ابن أبي عمر ابن قدامة المقدسي الحنبلي. قال قرأتها على الإمام أبي الوقت السكزي. قال قرأتها على الإمام أبي الحسن عبد الرحمن الداودي. قال قرأته على الإمام السرخسي. قال قرأته على الإمام الفربري. قال سمعته من خاتمة وأمير المؤمنين في حديث سيد المرسلين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة البخاري الجعفي. قال الإمام البخاري في أول صحيحه باب كيف كان بدء الوحي وقول الله تعالى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وبإليه قال حدثنا الحميدي وعبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرنا محمد بن إبراهيم التيمي قال سمعت علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات
وإنما لكل امرئ ما نوى. هنا في الأربعين اختار وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. قال رواه إمامي المحدثين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة البخاري وأبو الحجاج مسلم بن الحجاج أبو الحسين مسلم بن الحجاج النيسابوري في صحيحيهما اللذان هما أصح الكتب المصنفة بعد كتاب الله تعالى. Beliau katakan tadi beliau mendengar dari guru beliau Syekh Muhammad bin Ali Al-Mar'i. Kemudian beliau menyebutkan merunutkan sanad-sanad guru-gurunya bersambung sampai Ibnu Hajar Al-Asqalani, Imam Zainuddin Al-Iraqi, sampai Aluddin Al-Attar, sampai Imam Nawawi. Kemudian beliau sebutkan sampai Imam Bukhari, lalu bersambung sanadnya sampai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan menyebutkan hadis innamal a'malu binniyat. Sungguhnya niat itu tergantung perbuatan itu tergantung apa yang ia niatkan, dan hanya saja seseorang itu tergantung apa yang ia niatkan. Kemudian lafaz yang setelah itu Imam Nawawi memilih lafaz faman hijratuhu ilallahi wa rasulihi, yang mana di Sahih Bukhari itu enggak ada. Lalu Imam Nawawi melanjutkan faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Siapa yang niat hijrahnya itu karena Allah dan Rasulnya, maka niat hijrahnya itu karena Allah dan Rasulnya. Tapi siapa yang niat hijrahnya itu karena dunia atau perempuan yang ia tuju, maka niatnya kembali kepada yang ia niatkan. Hadhihi riwayah لعلاء الدين ابن العطار وهو الذي كان يخدم الإمام النووي وهو الذي أكثر النقولات من الإمام عن الإمام النووي جاءت عن طريقه هو لأن الإمام النووي توفي وهو جالس عنده. Beliau katakan murid beliau yang paling murid Imam Nawawi yang paling banyak meriwayatkan hadis dari Imam Nawawi yaitu Aluddin Al-Attar. Ba'da tufi al-Imam Nawawi wa huwa indahu. Dan ketika Imam Nawawi wafat, muridnya Zainuddin Al-Attar, Aluddin Al-Attar itu berada di sisi Imam Nawawi. وهناك روايات لابن النقيب قاضي القضاة وهو غير ابن النقيب صاحب عمدة السالك. Beliau katakan di sini ada riwayat dari seorang qadi, itu seorang hakim. Hakimnya para hakim itu kalau kita Mahkamah Agung ya, hakim tertingginya. Selain namanya naqib. Selain dari pengarang mu'allif غير مؤلف عمدة السالك. Selain pengarang kitab Umdatus Salik. نعم. وهناك من تلاميذ الإمام النووي الإمام الكبير الإمام المزي. Beliau katakan ada juga murid Imam Nawawi yang lain yaitu Imam Al-Mizzi. وقد أخذ عن الإمام المزي الأربعين النووية برهان الدين إبراهيم بن عمر العلوي اليماني. Yang mengambil riwayat dari Imam Al-Mizzi adalah Ibrahim ibn Umar Al-Alawi. وأخذها عنه ولده سليمان. Dan mengambil dari riwayat dari Imam Ibrahim ini adalah anaknya Sulaiman. وأخذ عن سليمان صاحب كتاب التجريد الصريح زين الدين أحمد بن عبد اللطيف الشرقي. Kemudian yang mengambil dari Sulaiman tersebut adalah Zainuddin Ahmad bin Ahmad. نعم. وهذه جمعناها على هذه الطريقة وبهذا الأسلوب يعني أخرجناها هكذا، يعني خرجت هكذا. هذا الإمام النووي وهذا باللون البصلي الذي هم تلاميذه 17. نعم، ابتداء من علاء الدين العطار وجبريل الكردي والأذرعي
والحج المزي هؤلاء وخرجت يعني هكذا. هذا اختصار لهذا الكتاب، اختصار هذا الكتاب بهكذا يعني بهذا الشكل تشجير الهرمي. نعم. Beliau ingin menunjukkan bahwasannya beliau membuat seperti bagan pohon yang dimana di atasnya Imam Nawawi, di bawahnya ada 17 muridnya. Dari 17 itu ke bawah semuanya tersambung sama beliau semua sanadnya. نعم. فكان الذي استطعنا أن يدخل ضمن الهرم إنما هم 15 فقط يعني من أجل الحجم. Tapi yang beliau bikin di sini 15 karena ukurannya enggak cukup kata beliau. نعم. وأما هم في الأصل فهم ما يزيد على 17 ذكرهم الإمام السخاوي في ترجمته للإمام النووي، وذكرهم الإمام الذهبي وغيرهما ممن ترجم للإمام النووي ولتلاميذ الإمام النووي. Yang beliau buat di sini di bagan pohon itu ada 15. Padahal aslinya ada 17 sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Zahabi dan Imam Al-Zahabi dan Imam Sakhawi, yang mana kedua imam tersebut membuat manakib dari Imam Nawawi juga dari murid-muridnya Imam Nawawi. هذه الأسانيد لا يترتب عليها ضعف الحديث ولا صحة الحديث. هذه الأحاديث الأسانيد لا يترتب عليها صحة الحديث ولا ضعفه. Hadis-hadis riwayat-riwayat ini tidak menunjukkan lemah atau sahihnya hadis, sebuah hadis. Al-Imam An-Nawawi ميزه الله عز وجل بأن جعل ما كتب حجة ومقدم في كل فن. Imam Nawawi Allah jadikan sebagai qudwah, sebagai panutan dari setiap cabang ilmu yang ia tulis itu menjadi panutan bagi orang lain. وحقيقة هذه الأربعين النووية هي في الأصل لشيخ شيخه ابتداءً. Kemudian hakikatnya kitab Arba'in Nawawi ini yang disusun oleh Imam Nawawi adalah bersambung kepada gurunya pada permulaannya. وهو الإمام أبو عمرو ابن الصلاح. Itu Imam Abu Amr ibn Salah. طلب تلامذته من صاحب مقدمة ابن الصلاح. صاحب مقدمة ابن الصلاح. Pemilik kitab Imam Muqaddimah Ibnu Salah. طلب منه تلامذته أن يلخص لهم أحاديث جامعة كالقواعد، يكون كل حديث قاعدة مستقلة من قواعد الفقه الإسلامي. Murid-muridnya Imam Ibnu Salah meminta kepada Imam Nawawi agar Imam Nawawi menyusunkan bagi mereka 40 hadis yang mana masing-masing hadis ini menjadi kaidah yang terpisah daripada hadis-hadis yang lainnya. فبدأ أبو عمرو بن الصلاح في جمع هذه الأحاديث وتهذيبها. Kemudian maka mulailah Ibnu Salah mengumpulkan hadis-hadis tersebut. وجمع منها 26 حديثا. Kemudian Imam Ibnu Salah mengumpulkan 26 hadis. فوافته المنية. Kemudian beliau wafat. Baru sampai 26 hadis beliau wafat. قبل أن يتمها. Sebelum menyempurnakan 40 hadis. فلما جاء تلميذه وهو الإمام النووي طلبوا منه أن يقوم بفحص هذه الأحاديث وأن يتمها. Kemudian setelah datang murid dari muridnya yaitu Imam Nawawi, mereka meminta Imam Nawawi untuk menyempurnakan 26 hadis tersebut. فاجتهد الإمام النووي وأضاف فوق 26 حديثا فصارت 42 حديثا. Maka Imam Nawawi bersungguh-sungguh beristihad untuk mengumpulkan 16 hadis hingga sempurna jadi 42 hadis. طيب لماذا نسبت إلى الإمام النووي ولم تنسب إلى ابن الصلاح أو إلى كليهما؟ Mengapa hadis Arba'in Nawawi ini disandarkan namanya kepada Imam Nawawi,
tidak kepada Imam Ibnu Salah atau kedua-duanya. لأنها أولا لم تشتهر عن ابن الصلاح. Karena pada awalnya Imam Ibnu Salah ini belum terlalu ma'ruf, dikenal oleh orang-orang lain. ولأن الإمام النووي قام بتنقيحها كاملة وأضاف لها. Kemudian Imam Nawawi mulai memilih-milih hadis tersebut dan menisbatkan hadis-hadis tersebut kepada dirinya. وكان في تلك المرحلة كانوا يرون أن تنقيح الكتب وتهذيبها أولى من إنشاء كتابا ابتداء. Pada masa itu mereka orang-orang pada masa itu beranggapan meringkas, memilah-milih hadis, menyusun ringkas itu dibikin agar lebih mudah itu lebih utama daripada memulai menyusun kitab dari awal. وهذا اختيار مشى عليه الإمام النووي وغيره وشيخ الإسلام زكريا الأنصاري. Dan pilihan ini yang dipilih oleh Imam Nawawi dan Imam Zakaria Al-Ansari. الإمام النووي رياض الصالحين هو عبارة عن اختصار للترغيب والترهيب. Kitab Imam Nawawi yang berjudul Riyadhus Shalihin adalah sebagai ibarat dari ringkasan kitab Targhib wa Tarhib. والمنهاج عبارة عن اختصار وتهذيب للرافع الكبير. Dan Minhaj dari kitab Imam Nawawi tersebut ibarat dari ringkasan dari Imam Rafi'i, kitabnya Imam Rafi'i. والمجموع عبارة عن شرح لكتاب المهذب. Dan kitab Majmu' yang dikarang oleh Imam Nawawi itu syarah dari kitab Muhadzab. وكثير من الكتب التي كتبها الإمام النووي إنما هي خدمة للكتب التي قد سبقته. Dan kitab-kitab Imam Nawawi umumnya itu sebagai tanda khidmat melayani kitab-kitab yang telah dahulu sebelum Imam Nawawi ada. كيف يأذنوا أذان ولا الواصل؟ على عادتكم، على ما عادتكم أنتم. قل له كم الوقت مشان فقلنا أن الإمام النووي رحمه الله تعالى هذه الأحاديث جمعها وأكملها وقد ابتدأها الإمام ابن الصلاح. Sebagaimana yang beliau katakan tadi, hadis ini awalnya disusun dan dibuat oleh Imam Ibnu Salah. هذه الأربعين النووية هي عبارة عن قاعدة، كل حديث قاعدة بنفسه مستقلة يمثل يعني زاوية من زوايا هذا الدين. Maka Arba'in Nawawi, kitab Arba'in Nawawi yang disusun oleh Imam Nawawi ini ibarat itu kaidah-kaidah untuk menjadi sumber dalil dari agama ini. فمن الفوائد والتنبيهات التي تتعلق بهذا الحديث الأول حديث الأعمال بالنيات. Di antara faidah yang berkaitan dengan hadis pertama ini, ذكر ابن حجر الهيثمي في كتابه الفتح المبين بشرح الأربعين. Disebutkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitabnya Fathul Mujid syarah Arba'in. Fathul Mubin syarahnya Arba'in. قال منهم من جعل وإنما لكل امرئ ما نوى تأكيدا. Imam Ibnu Hajar nih menyebutkan dalam kitabnya bahwasanya lafaz wa innama likulli imri'in ma nawa itu sebagai penguat dari lafaz sebelumnya. يعني عندما تعاد الكلمة يعاد معناها بلفظة أخرى. هل الأصل فيها أنها تؤسس حكما جديدا أم أنها تكون تأكيدا للكلمة السابقة؟ Maka kalimat yang setelahnya itu menunjukkan bahwasanya ini apakah sebagai hukum yang baru atau sebagai penguat dari kalimat sebelumnya.
قال الأصل فيها أن تكون تأسيسا لحكم جديد. Maka asalnya kalau ada kalimat-kalimat yang berdampingan, maka yang kalimat kedua ini menjadi sumber hukum yang baru pada asalnya. قال فقول النبي إنما الأعمال بالنيات يختلف عن لفظة وإنما لكل امرئ ما نوى يختلف لفظا ومعنى. Maka hadis Nabi SAW yang innamal a'malu binniyat itu berbeda hukum maknanya juga itu dengan hadis berikutnya, lafaz berikutnya wa innama likulli imrin ma nawa. Qala fan-niyyatu syai' wa darajatun niyyati syai'un akhar. Maka niat itu adalah niat itu satu dan derajat-derajat niat itu beda lagi. Kama yaqulu sahibus safinah إن كانت ودرجات النية ثلاثة فإن كانت الصلاة فرضا وجب قصد الفعل والتعيين والفرضية وإن كانت نافلة وجب قصد الفعل والتعيين وإن كانت نفلا مطلقا وجب قصد الفعل. قال والفرض فرضا والتعيين ظهرا أو عصرا والفرض والتعيين والفرضية القصد والتعيين والفرضية. نعم. Maka sebagaimana yang dikatakan oleh pengarang kitab Safirun Najah, niat itu ada beberapa derajat. Kalau sholatnya itu adalah sholat fardu, maka yang harus ditekankan dalam niat itu ada tiga, yaitu menekankan perbuatan itu adalah sholat, menjelaskan bahwasannya sholat itu apa, itu ta'yin. Dan juga kalau sholatnya fardu maka harus pakai kalimat fardu. Kalau sholatnya sunnah maka cukup menjelaskan perbuatannya itu sholat dan apa sholatnya. Kemudian kalau sholatnya mutlak maka cukup saya niat sholat mutlak. Wa min al-tanbihat al-latifah anna innamal a'malu binniyat 'inda as-sufiyyah لهم ذوق ومعنى آخر غير ما يتكلم عنه الفقهاء. Maka untuk tambahan faidah yang detail bahwasanya para sufi itu memiliki tafsir lain sebagai berbeda dari tafsirnya para fuqaha, para orang-orang fikih. وهي من المسائل التي دائما يكثر السؤال حولها. يقول لك يا أخي نحن نصلي ونواظب على الصلاة ونحن طلاب علم نصلي بأركانها وشروطها وسننها ومع ذلك هذه الصلاة لا تؤثر فينا والله يقول إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Di antara yang faidah yang rinci ini adalah yaitu sebagai permasalahan yang biasa ditanya. Kita pelajar santri kita melazimi sholat 5 waktu, tapi sholat yang kita lakukan ini tidak memiliki dampak pengaruh dalam diri kita, padahal kita sudah melakukan rukun-rukunnya, syarat-syaratnya. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Fal fuqaha yaqulun takhalluf hadha sababuhu adam itqan al-arkan wash-shurut wad-dawabit. Yaqul lak lakin ana talib ilm فأنا قد جئت بهذه الأركان والشروط والضوابط. Maka jawaban dari para fuqaha mengatakan ini mungkin sebab tidak berdampak sholat itu kepada diri kita karena mungkin tidak didatangkan, tidak dilakukan syarat-syarat dan rukun-rukunnya dengan baik dan benar. Maka kata pelajar tersebut, saya belajar ilmu, saya mendatangkan itu semua. Amma ahlut tarbiyati fayaquluna وإن توفرت الأركان والشروط والضوابط لكن لا بد أن ننتبه إلى قول النبي. Maka ahlu tarbiyah mengatakan walaupun kita sudah melakukan menyempurnakan rukun-rukun dan syarat-syarat sholat, maka kita harus tetap memperhatikan ucapan Nabi SAW. Ahlu tarbiyati yaqulun anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul innamal a'malu binniyat fama nawaitahu hasalta alaihi wa ma lam tanwihi
لا تحصل عليه. Maka ahlu tarbiyah mengatakan, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya segala perbuatan itu tergantung apa yang ia niatkan. Maka kalau melakukan sesuatu, engkau meniatkan sesuatu, maka akan mendapatkan apa yang diniatkan. Tapi kalau nggak niat untuk mendapatkan hal tersebut, maka ya nggak dapat apa-apa. وهذا القدر متفق عليه بين الفقهاء وغيرهم. Maka ini disepakati oleh para fuqaha dan yang lainnya. لكن أهل التربية لهم ملحظ في هذا. Akan tetapi ahlu tarbiyah itu memiliki perhatian yang detail pada hal ini. قالوا لك أنت عندما صليت نويت على نية الفقهاء ولم تنوي على نية النبي ولا على أهل التربية. Maka ahlu tarbiyah mengatakan, ketika sholat itu niatnya sesuai dengan apa yang diniatkan oleh para fuqaha, tidak diniatkan dengan apa yang diniatkan oleh Nabi juga ahlu tarbiyah tersebut. الفقهاء يهتمون بإسقاط الحكم الشرعي عنك. حكم الشرعي فرض الصلاة. Para fuqaha memperhatikan bahwasannya agar kita memperhatikan hukum syariat. فإذا جئت تصلي يقول لك قل أصلي فرض العشاء لله تعالى 4 ركعات إماما أو مأموما فهذا الذي نويته تحصل عليه. Maka ketika kita sholat isya misalnya, maka saya niat sholat isya 4 rakaat لله تعالى إماما karena Allah Ta'ala. فأنت لم تنوي أن هذه الصلاة تحسن من أخلاقك ولا تقربك إلى الله ولا تكون هذه الصلاة قرة عين ولا أي شيء من هذه من أمور التربية وأمور السلوك. Maka karena kita hanya berniat tadi untuk sholat saja, maka dan tidak meniatkan dengan sholat ini agar bagaimana akhlak kita baik, agar bagaimana kita mendapat ridha Allah, maka ya sudah kita dapatkan sesuai apa yang kita niatkan. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يعلم الصحابة ما الذي ينوونه في أعمالهم. Dahulu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajari para sahabat radhiyallahu anhum apa yang perlu mereka niatkan ketika mereka sedang beramal. فقد أخرج الإمام البخاري في صحيحه في باب الحج. Imam Bukhari telah meriwayatkan di dalam kitab sahihnya dalam bab haji. قال لما أراد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يحج حجة الوداع. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ingin berangkat haji, yaitu pada haji wada. كان علي بن أبي طالب وأبو موسى الأشعري وجماعة في اليمن. Dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Abu Musa al-Asy'ari dan juga rombongan dari orang-orang Yaman. فلما سمعوا بخروج النبي للحج جهزوا أنفسهم بسرعة ليلحقوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Maka rombongan Sayyidina Ali dan Sayyidina Abu Musa al-Asy'ari ini mereka bersiap-siap bersegera untuk berangkat haji agar mereka haji bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. قد يقول الواحد يريدون أن يكون قريبين من النبي في حجته. Bisa jadi salah seorang dari mereka ingin mereka dekat dengan Nabi ketika hajinya. لكنهم وصلوا إلى مكة وقد دخلها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Sedangkan ketika mereka telah sampai Mekah dan Nabi SAW telah masuk ke dalam Mekah. فلما قدما عليه سألهم سؤالا. Maka ketika rombongan tersebut datang kepada Nabi bertanya kepada mereka. قال لهما بما أهللتما. Kata Nabi SAW kepada Sayyidina Abu Musa al-Asy'ari dan Sayyidina Ali, apa yang kalian niatkan ketika masuk ke dalam kota Mekah ini? ما حضروا مع النبي ولا سمعوا النبي بماذا أهل. Mereka tidak mendengar Nabi dan juga tidak hadir bersama Nabi ketika Nabi SAW melafazkan lafaz niat untuk فركز النبي على النية. Maka Nabi SAW memfokuskan
pertanyaan kepada niat. قال لهم بما أهللتما Dengan apa kalian berdua berniat? قال قلنا لبيك اللهم بإهلال كإهلال النبي. Kami labbaik Allahumma, kami menyambutmu, seruanmu wahai Tuhan, sebagaimana Nabi SAW menyebut seruanmu. نحن يا رسول الله ما سمعنا ما قلت فأدخلنا نيتنا في نيتك. Ya Rasulullah, kami tidak mendengar apa yang kau niatkan, maka kami satukan niat kami sebagaimana yang kau niatkan. هكذا في صحيح البخاري. Inilah sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Sahih Bukhari. ولذلك أهل التربية يقولون للمريد أدخل نيتك في نيتنا. Maka begitulah ahlu tarbiyah mengatakan kepada murid-muridnya, sertakanlah niatmu bersama niat-niat kami. لأن مهما تصورت فنيتك قاصرة عن نية شيخك. Maka bagaimanapun niat kita ini tidak seperti niat masyayikh kita. فالنية عند أهل التصوف مدرسة. Maka niat bagi orang-orang tasawuf adalah suatu mazhab. هذا أحبنا أن نذكر هذا المبحث في هذا الحديث. وبقية الأربعين النووية هي أحاديث تكفل الإمام النووي بأنها أحاديث صحيحة أو حسنة أو مقبولة ولا تخرج عن هذه الثلاثة. Apa yang beliau tadi sebutkan adalah sedikit penjelasan dari kitab Nawawi. Sisanya adalah apa itu hadis sahih dan apa yang mana hadis hasan dan yang mana hadis dhaif. Maqbul. Afwan. الصحيح والحسن لا شك في قبولهما كعلم المصطلح. Hadis sahih dan hadis hasan itu tidak ragu bahwa keduanya itu diterima menurut ilmu mustalah hadis. وأما الحديث المقبول فهو حديث ربما طعن فيه لكن الأمة تلقته بالقبول. Dan hadis yang diterima, hadis yang derajatnya itu diterima oleh dalam kitab tersebut, itu adalah hadis yang mana orang-orang bersepakat untuk menerima hadis tersebut. فهو ليس صحيح بمعنى العلم المصطلح. Hadis tersebut derajatnya tidak sampai derajat sahih sesuai dengan ilmu mustalah. لكنه مقبول عند المحدثين والفقهاء. Akan tetapi hadis tersebut diterima oleh para muhaddis dan para fuqaha. فكم من أحاديث جاءت بأسانيد تالفة أو ضعيفة وهي قاعدة من قواعد الشرع. Maka berapa banyak hadis yang mana sanadnya itu ada sedikit cacat dan rusak, tapi dia diterima bahkan menjadi kaidah dari kaidah syariat. وقد أورد الإمام السيوطي في أول كتابه تدريب الراوي عنوان قال فيه الأحاديث التي تلقتها الأمة بالقبول. Imam Suyuti menyebutkan dalam kitabnya Tadribur Rawi sebuah bab, yaitu sebuah judul yang mengatakan hadis-hadis yang orang-orang para ulama sepakat untuk hadis tersebut diterima. وذكر 34 مثالا لأحاديث تالفة أو شبه تالفة أو في قمة أو في دناءة أدنى درجات الضعف التي لا تتقوى. Maka Imam Suyuti tersebut menyebutkan dalam kitabnya sekitar 34 hadis yang mana hadis-hadis tersebut ada sanad-sanadnya yang rusak atau bahkan tidak bisa dikuatkan. وعدها قواعد من قواعد علم الشريعة عند الفقهاء أو عند الأصوليين. Dan mengkategorikan hadis tersebut sebagai kaidah-kaidah syariat baik bagi para fuqaha dan juga para muhaddisin. منها الحديث إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث ضعيف لكنه قاعدة من قواعد الشرع. Di antaranya ada sebuah hadis yang mengatakan bahwasannya Allah Subhanahu wa taala mengampuni, memaafkan apa yang terlintas dalam hati dan apa saja yang dilakukan dalam keadaan terpaksa. فليس كل حديث صحيح يعمل به
فعندنا آيات من القرآن منسوخة لا نعمل بها فليس كل حديث صحيح نعمل به. Maka tidak setiap hadis sahih itu bisa diamalkan. فكم من آيات من القرآن منسوخة أو مختلف بها لا نعمل بها. Maka berapa banyak ayat yang ada dalam Al-Quran itu dihapus hukumnya dan tidak diamalkan. كذلك الأحاديث. Maka begitu juga dengan hadis. وكم من الأحاديث ضعيفة نعمل بها. Maka dan berapa banyak hadis-hadis yang berderajat lemah tapi kita amalkan hadis tersebut. وأسس الإمام النووي كتابه سنن الترمذي على هذا الأساس. Dan Imam Nawawi, Imam Tirmizi menyusun kitabnya atas dasar ini. فهو يذكر الأحاديث ويقول وهذا حديث ضعيف الإسناد والعمل عليه. Dan Imam Tirmizi menyebutkan dalam kitabnya hadis ini adalah hadis yang lemah tapi diamalkan. ويقول وهذا حديث صحيح والعمل على خلافه. Dan juga menyebutkan hadis ini hadis sahih tapi mengamalkannya itu terdapat ikhtilaf di dalamnya. فالإمام النووي إمام جمع وبلغ الذروة في علم الحديث وفي علم الفقه وفي علم اللغة وفي غيرها حتى صار هو المعول عليه في مذهب الشافعي وهو أعلم من كان في ذلك الحين بعلم الحديث حتى صار شيخا لدار الحديث الأشرفية التي لا يقوم عليها إلا من كان أعلم أهل الحديث في زمانه من الأشاعرة. Dan Imam Nawawi ini sampai kepada puncak di mana setiap fan-fan ilmu itu beliau berada di atasnya, itu seperti ilmu hadis, ilmu fikih dan ilmu bahasa. Bahkan beliau menjadi rujukan para ulama pada saat itu. Bahkan beliau menjadi pengajar dalam Darul Hadis Al-Ashrafiyah, dalam madrasah Darul Hadis Ashrafiyah, yang mana pada saat itu tidak ada yang mengajar di madrasah tersebut kecuali orang-orang yang benar-benar mumpuni ilmunya. وفي اللغة درس عند الإمام مالك قالوا وهو المعني بقول الإمام مالك ورجل من الكرام عندنا. Dan beliau belajar bahasa dari Imam Malik. Dan Imam Malik mengatakan bahwasanya beliau Imam Nawawi ini adalah orang yang mulia di sisi kami. وألف كتابه العظيم الأسماء واللغات. Dan beliau mengarang kitab yaitu Al-Asma wal Lughat, namanya kitabnya. باقي دقيقة واحدة. ربما نذكر فائدة في الحديث الخامس. دائما كثير يعني هذا الحديث يشكل عليه، والإمام النووي أو النووي الذي ألف شرح الأربعين نووية أزال هذا الإشكال في هذا الحديث. Beliau ingin menyampaikan kepada kita sedikit faedah dari hadis kelima, yang mana biasanya hadis kelima ini menjadi sedikit permasalahan di antara kebanyakan orang. هذا الحديث الخامس الذي ترويه السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. الحديث باختصار كما هو معروف من أحدث أي أنشأ واخترع في أمرنا، جاء في رواية أخرى في ديننا والرواية تفسر الرواية. Beliau mengatakan hadis kelima ini berbunyi, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dari Nabi SAW, man ahdasa, barang siapa yang melakukan suatu perkara yang baru fi amrina, dalam agama kita, fi dina atau fi dinna. Dalam riwayat lain itu ada kalimat fi dinna, yaitu dalam agama kami. Ma laysa minhu, apa yang bukan dari agama tersebut, fahuwa radun, maka ia ditolak. Wa hadha huwa al-asl alladhi daiman fil manhiyat daiman tuqayyad.
Beliau, tadi kan riwayat Imam Bukhari, kemudian ada lagi riwayat Imam Muslim, man amila amalan, siapa yang melakukan ما ليس منه ما نحذ في أمرنا هذا ما ليس منه كلمة ما ليس منه kalimat ma laisa minhu, yaitu apa yang bukan dari termasuk dari agama itu. فدائما المنهيات تقيد. Maka senantiasa sesuatu yang dilarang itu pasti dikaitkan dengan yang lain. لأن الأصل الحل والإباحة. Karena segala sesuatu itu asalnya itu boleh. فلما كانوا يقولون هذا حرام وهذا حلال المشركون قال لهم الله قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم أن يطعموه إلا أن يكون فعدد لهم المنهيات. Kemudian disebut di Allah Subhanahu wa taala firman, "Qul la ajidu fima uhiya ilayya." Qul la ajidu fima uhiya ilayya. Aku katakanlah kata Allah kepada Nabi Muhammad, aku tidak mendapati apa yang diharamkan kepadaku kecuali apa yang diharamkan. Lalu disebutkan apa-apa saja yang diharamkan. فهنا ما ليس من هذه هو الشيء المستثنى فليس كل حدث مردود. المردود من الحدث ما ليس من الدين وتريد أن تجعله من الدين. Beliau katakan ma laisa minhu, apa yang bukan dari agama tersebut. Maka tidak setiap perkara yang baru itu adalah ditolak. Karena yang dimaksud dari perkara yang baru itu adalah apa yang bukan dari agama. Tapi mereka ingin menjadikan perkara yang baru itu termasuk dari apa yang ada di agama. عندنا مثل عربي يقولون فيه إذا عرف السبب بطل العجب. Beliau mengatakan ada perumpamaan bahasa Arab yang mengatakan jika diketahui sebabnya maka hilanglah rasa takjub pada hal tersebut. أحيانا ترى الموضوع تتعجب منه لكن عندما تتعرف على سبب هذا الشيء خلاص ينتهي التعجب. Terkadang kalau kita mengetahui hal yang baru ini kita bisa merasa takjub dengan hal tersebut. Tapi kalau kita sudah tahu sebabnya, oh ternyata demikian, maka hilang rasa takjub kita. أخرج النووي في شرح هذا الحديث قال سبب هذا الحديث وهذا السبب ذكره الإمام البخاري في صحيحه. Imam Nawawi menyebutkan mensyarahkan hadis ini yaitu sebab kenapa hadis ini diriwayatkan. Juga Imam Bukhari menyebutkan sebab hadis ini diriwayatkan. قال كان هناك فتى جميل الخلقة. Dahulu ada pemuda yang tampilannya indah. وكان هناك تاجرا عقيم لا ينجب أولاده. Kemudian pada saat itu juga ada seorang pedagang yang mana ia tidak memiliki keturunan. فقال هذا التاجر إذن هذا هو أجعلك ولدي. Kemudian pedagang tersebut ingin menjadikan anak kecil ini menjadi anak angkatnya. فذهب إلى أبيه وكلمه قال له لا بأس إذا تريد أن يعمل عندك لا بأس. Kemudian pedagang tersebut datang kepada bapak pemuda tersebut mengatakan bapak pemuda tersebut bilang kalau engkau ingin anak saya ini bekerja padamu nggak apa-apa, boleh kata. فكانت وظيفة هذا الفتى يعمل لمقاضي البيت أمور البيت. Maka tugasnya pemuda tersebut di rumah pedagang tadi itu melaksanakan pekerjaan-pekerjaan rumah. ففتنت به زوجة التاجر فزنى بها. Kemudian ia terfitnah dengan istri dari pedagang tersebut, kemudian berzinalah ia dengan istri pedagang tersebut. فشاع الخبر ونشره المنافقون في المدينة. Kemudian kabar ini tersebar juga disebarkan oleh orang-orang munafik di Madinah. إلا أن المنافقين لا يعرفون الأحكام الشرعية. Hanya saja orang-orang munafik tidak mengetahui hukum syariat. فقالوا أن على هذا الفتى الرجم. Maka orang-orang munafik bilang pemuda ini harus dirajam. وأخبروا والده. Kemudian orang-orang munafik memberitahu orang tua si pemuda tadi. والوالد خاف على ولده. Maka wajar orang tua ini khawatir kepada anaknya. فذهب يبحث في أمر يفتدي به ولده. Maka ia berusaha keras berpikir bagaimana anak ini selamat sih. Lalu ia mencari tebusan untuk anak ini. فجمع 100 شاة وجارية.
Kemudian orang tua dari pemuda ini mengumpulkan 100 kambing dan juga 100 hamba sahaya. وجاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقال يا رسول الله إن ابني هذا كان عسيفا أي أجيرا عند هذا وإنه زنى بامرأته وإني أخبرت أن على ابني الرجم فافتديت ابني، أنا ما أريد ابني يرجم، فافتديت ابني بهذه 100 شاة ووليدة أي جارية. Maka orang tua ini datang kepada Nabi SAW bercerita bahwasannya, wahai Rasulullah, anak saya ini tadinya disewa bekerja pada pedagang tersebut, tapi ia terfitnah lalu berzina dengan istrinya, maka saya tidak ingin anak saya dirajam, saya ingin menebusnya dengan 100 kambing dan satu hamba sahaya. فهنا يريد أن يغير الحكم الشرعي الذي سمعه بحكم وضعي يتناسب معه. Kemudian maka orang tua dari pemuda tersebut ingin mengubah hukum syariat yang ia dengar kabarnya menjadi hukum yang sesuai pada dirinya. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأقضين بينكما بكتاب الله. Maka Nabi SAW bersabda, aku akan menghukumi kalian berdua dengan atas dasar Al-Quran. Al-walidatu wasyah raddun alaika. Hamba sahaya dan juga 100 kambing ini saya kembalikan kepadamu. Wa ala ibnika jaldu 100 wa taghrib 'am. Dan terhadap anakmu itu dicambuk 100 kali dan diasingkan 1 tahun. Waqdu ya Unais ila imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha. Waqdu ya Unais, yani idhhab ya Unais. Maka Nabi SAW menyuruh salah seorang sahabat yang lainnya, wahai Unais, datanglah kepada istri dari pedagang tersebut, tanya, jika ia mengaku maka rajamlah. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. ما هو الوليدة والشاة التي ليست لها علاقة بالدين وتريد أن تجعلها بدل الحكم الشرعي. Lalu Nabi SAW bersabda, man ahdasa, barang siapa yang melakukan perkara baru fi amrina, di agama kita, ma laysa minhu, apa yang bukan dari agama tersebut. Itu apa yang bukan dari agama tersebut? 100 kambing dan hamba saya tadi, fahuwa raddun, maka ia ditolak. وليس كما نسمعه اليوم من الذي يقولون المقصود المولد هذا المولد من الدين. الحديث يتكلم عمن يريد أن يغير الأحكام الشرعية بأحكام وضعية. Maka bukan sebagaimana yang kita dengar sekarang bahwasanya ini yang termasuk perkara baru adalah maulid atau zikir jamaah. Enggak. Maulid itu adalah termasuk dari agama. Yang dimaksud dari hadis tersebut adalah mengubah hukum syariat menjadi hukum selain dari hukum syariat. قد يقول القائل العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Yang dianggap yaitu dengan lafaz yang umum, bukan sebab yang khusus. نحن لم نقل أن هذا الحديث خاص في ذلك السبب. الحديث عام إنما أخذنا فهم الحديث من السبب. Kita tidak mengatakan bahwasannya hadis ini khusus untuk kejadian tersebut. Kita katakan hadis ini umum, cuma kita ambil sebab dari datangnya hadis ini. وهنا ينبغي الإنسان أن ينتبه إلى أن العلماء قسموا الكذب على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعلى الله إلى قسمين. Hendaknya kita sebagai muslim berhati-hati karena para ulama membagi 2 bagian, orang yang berdusta atas nama Allah dan Rasulnya. Kadhibun sarihun bil lafz. Bohong secara jelas dengan lafaz. Wa kadhibun ma'nawi. Dan bohong secara makna. Fal kadhibus sarih an taqula qala Allah wa huwa lam yaqul. أن تقول قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو لم يقل. Bohong yang jelas yaitu ya seperti Allah telah berfirman demikian padahal Allah enggak berfirman demikian.
Nabi SAW telah bersabda demikian, padahal Nabi enggak bersabda demikian. Maka ini adalah bohong yang jelas secara lafaz. والكذب المعنوي أن تتعمد تحريف معاني كلام الله وتحريف معنى كلام النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Dan bohong secara makna yaitu engkau sengaja mengubah makna atau tafsir dari ayat Quran, juga makna atau tafsir dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله لنا ولكم الهداية والتوفيق وأن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجعلنا وإياكم من العلماء العاملين المقبولين بجاه سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم، وجهاء في الدنيا والآخرة، مفاتيحا للخير مغاليقا للشر، مباركين أينما كنا وأينما حللنا، ظاهرا وباطنا في خير لطف وعافية وسلامة بجاه النبي وآل النبي صلى الله عليه وآله وسلم، بسر بسم الله بإذن الله قبول يا رب. آمين. الفاتحة. الإجازة هذا بعد الصلاة، منواصل هذا وهذا. والآن الذي بيمشي مثلا أجزناكم في كل ما تصح لنا فيه الرواية والدراية وما يقرب إلى الله تعالى. وبعد الصلاة إن شاء الله نتكلم على الأحاديث المسلسلة تطبيقا يعني عمليا إن شاء الله. Insyaallah pada salat Isya kita akan meriwayatkan ahadis musalsal bil musafahah, kemudian kita musafahah, kemudian kita makan sebentar, kemudian nanti musalsalat daripada kitab ini kita naqra fi mahadina qarib min hina. Nah, jadi teman-teman yang mau mengikuti untuk membacakan kitab ini lagi setelah makan di sini, kemudian pindah ke pondok sampai khatam daripada kitab tersebut. Seperti itu. Insyaallah semua ambil bagian. Dan akan diriwayatkan hadis musafahah, hadis salaman bersalaman sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti setelah saya salat semua ambil bagian. Ilyas azan.